Alexious Kamangila, Alexious. Anyway, muli mwasema anthu akumatchula mmene angamutchulire. Amene ndithu ndamene wabwera ndithu pakali pano akupereka njira za zimene tingathanirane ndi katangale. Namvanso mmene ndithu anakamba nkhani yokhuzana ndi kusonkhana Malawi pamodzi. Ndikuonesa action. Zambiri zondisalongosole ndine komano timsiya mwini wake ndithu azilongosole zimene ndithu Alexious Kamangila loya ikhayo wa ku Malawi, loya wa Gulu amene ndithu akulimbana ndi corruption chinyengo katangale ku judiciary. Thank you very much. I know it's late, but I just felt that this was important, that the nation should know. It's very important that President Peter Mutharika, Professor Peter Mutharika should know what's going on. We need to protect the president from Mutata Zanjara. Of course, I remember well Dr. Chidima, when he was being interviewed, I've forgotten which media house, but he was asked to say, you know, the president usually is a good person, but the people that surround him, the people that, mess up, or they confuse him, or they do all sorts of things. Yeah, they confuse him, they give him bad advice and all that. I remember to that in that tune. And immediately SKC laughed and smiled, and he said, when the people that he appoints are misleading him, where is his brain at that time? And all that. So I just wanted to bring that because I also do believe that the appointing authority in any institution, and in this case the institution being Malawi, is the one that is responsible for the actions of the people that he or she appoints. Now, President Peter Mutharika, Professor Peter Mutharika, is responsible for the actions of the people that he has appointed. The issue that we're going to discuss, so I want to share the nation, is concerning pension fund purchasing Amaryllis Hotel. Let us pray. In the name of the Father, on the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord Almighty Father, we thank you for the gift of life. We thank you for the gift of Malawi, the country. We pray that you protect our country. May you help our leaders to wake up from their slumber, and that they should work for the common Malawian. And may you strike all these people that are trying to steal from Malawians. And may you strike with the hand of justice those that have already stolen, so that they can be in jail, so that they can be arrested. May you awaken all the systems, SCB, Lord, Malawi police, even the army, if need be. We need to use the army to arrest all these criminals that are destroying Malawi of today, Malawi of tomorrow, and the Malawi of future generations. We pray all this during this Lenten season, that we be of kind to each other by doing right to each other. And may we be more pursued, or more charged to pursue justice during Lenten season. May your church arise, Lord. May your Christians arise. May the people that follow you arise. And we pray that even this time of Ramadan, may the Muslims wake up to fight for justice. For you are a God of justice. We pray all this through Christ our Lord, who lives and reigns with you, one God, forever and ever. Amen. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. The conversation of this evening is very technical, but I'll try to speak in the language that I'm going to manage, because I'm not an economist and I'm not a commercial person. I'm a lawyer, I'm a human rights lawyer. Criminal law is my area of interest, and disability rights is my expertise, and advocacy is my practice. Now, tukiyankhula nkhani kwa Malawi, nkhani ndi yachidule chonchi, ndi matambaso chotere. Mu 2024 ndikukhulupirira kuti mu January 2024 boma lachakwera. So nkhani ndi yofunikira kwambiri fai kukhuza maboma awiri, boma lachakwera ndi boma la Mutharika, Peter Mutharika, mkukuta moyo. Boma lachakwera mu 2024 January imeneyo, kuzera mu timati
pension trust fund, public pension trust fund. Imeneyi ndi kabungwe kamene kamasunga chuma cha anthu ogwira ntchito mboma. Chuma chimene chimayenera kuti zaperekedwe munthu jakatani kodi akasiya ntchito akapanga retire. Ndi pension imeneyi kunena kuti pension fund. Ndalama zimene anthu amalandira akapuma. Ndilokwira kwambiri chifukwa kuti anthu akumwalira ambiri akukanika kulandira pension. And the Malawi government, I don't understand, even Malawi Law Society, how we are letting anthu amalawi agwira dziko lawo aligwirira ntchito and nthawi zambiri amakhalanso amene ma civil servants amene amagwira ntchito mboma mozipereka kwa zaka amene sabera boma, amene alibe ma connections, amene sangatenge zinthu kuzera mu njira za kamberembere, ndi amene akumamwalira akudikira kuti ndalama zawo zichokere ku pension alandire ndalama zosabwera. Ineyo ndikukumbukira kuti 2024 titayamba kukamba nkhani za judiciary publicly, kusopano titakwiya nkumango panga pa public pambalambanda kumango zitulusa pana atuluka gulu limene lina anthu anandibwerera kuti inenso makolo anga ndalama zawo kanika kulandira. Inenso chani ndikukumbukira kuti panali nsikana wina anazapanga demo anakakhala ku pension ku Capitol Hill kuti ine sindichoka pano pana ndalama. So I know this issue inside out because I heard stories. Ndinamva nkhani kuchokera kwa eni ake amene akuvutika, either makolo kapena makolo amene anagwira ntchito nkumwalira asanandire mpaka na pension ya ndalama zawo, ana awo ndikuvutika zaka akuyendera. Komano anthu amene atuluka kumene, so izizi amene mwina apanga litaya kumene koma mwina nda mabwana akumalandira mwachangu kapena anima connections amalandira mwachangu ku pension fund kuli katangale wantu agala. And the issue it's a priority, Mr. President and the Minister Manamvega, Minister of Finance. This is a priority issue ya pension fund. Ndikugamba izi kuti kubedwa ndalama pamene tikuyankhula pano, komano ndimafuna kuti ndibwerese action point because I'm a man of action. So I'm going back to the issue kuti kuchukina kuchitika nchani. Boma likuyenera kuti lipange strategy yopereka ndalama kwa anthu amene akhala pa ntchito ndipo amaliza ndipo akupuma ndalama zawo kuyenera apasidwe mwachangu. Ndipo amene akhala kudikira nthawi yayitali akuyenera apasidwe moyambirira za corruption zaziphuphu ayi. And izi process imene tikufuna kuti ichitike public, but we get information data under the Information Act. Malawi Human Rights Commission kodi mmakhala mukupanga chani pa nkhani zinazi? No, on a serious note. And even HRDC said, can you wake up on this as well? Namiwa, I know Namiwa is a man that will run. Can you pension fund? Can you ndalama za anthu uma? We want government within 2 weeks to funa timve kuti na kuti no, this is what we're going to do. Koma tikuziwa kuti APM amapanga zinthu mu nthawi ya nsanga mina sitifika kumene. Koma ngati sizitero then tonse amalawi tikuyenera tigwirizane tikakumane tipange not mademo as such, koma tikuyenera tikakumane malo amodzi ndikukaonesa mkwiyo wathu who strategize, but I'm sure kuti we will not need to do that because I know APM in terms of how he's doing his things apanga sort this issue. Sinapange divert koma sinakambe kuti nkhani imene yandikuisa kuti ndakufira kumangolalata ndikunena zimene boma likuyenera kupanga ndi chani. Boma lachakwera mu January I think 2024 anthu amene amayendesa ndalama zimene anthu amadula akamagwira ntchito mboma kuti aziasungira komanso boma limalipirako kuti ndalama zija azizisunga kuti akamapanga litaya anthu aja akamaliza ntchito zawo atuluke ndi kenaka kamene azikayambira kuti munthu amaliza ntchito. Ndalama zija zimafunika kuti ndithu azipindule azizika ma business ena kuti zipindule malonda osiyana chifukwa tu pa jamuzi wa ndalama kungoisunga imatha kumatani kodi kumatsika mphamvu. Ndi a pension fund pension trust fund ntchito yawo ndikuyang'anayang'ana ma business osiyana kuti kodi tikayika umumu mutusa ndalama zingati, tikayika umu nankha mutusa ndalama zingati. Ndi mboma lachakwera body ya trust fund imene inali pa kafukufuku ofuna kugula Amalilisi Hotel.
anapanga zokambirana zambirimbiri and zokambirana zina zinafika kunena kuti mtengo unali 47 billion Malawi kwacha. Awo Alexious Hotel ananena kuti 48 billion kwacha. 47 billion kwacha ndikufuna kugulisa bank hotel yathu ya Alexious. Kena kupata pita ntantha aujena jana panga aboma a trust fund anazani naona kuti zimakalata zomwe ndawerenga zikuonesa unena kuti anani naona kuti ife mene taunikira mene ili hotel iyi sitikuyenera tigule 47 billion komanso panali malist kena amene samapanga fit into running of the fund. So fund ija akamaipanga lani okay tichawa chake tinganeno chani ndalama zija zimene amatenga kwa anthu amene akugwira ntchito mboma komanso boma limayika kuphatiza pamwamba pake ngati pension ya munthu amene akugwira ntchito akamaziyika mu business kuti ipindule zimapezeka kuti amayenera asatire ndondomeko zo chakuka bwino kuonesesa kunena kuti zinthu zija ndalama zija zisagwere madzi, asabese ndalama za anthu, asabese chifukwa chinonse chimene chitachitike pakachitika loss it affects the fund. Ndalama zimapeza kuti akuvutika kamene ali kuluza ndi mtundu wa anthu umene walimbikira anthu amene apereka service to their country. So ataona 47 billion body ya mboma laja kweratu boma limene tikunena kuti zikuoneka kuti kwabedwa ndalama zambiri za nkhani zimene samala akuyang'ana boma laja la pita kunena kuti ndalama zimene zina ndi zabedwa anthu amene akumangidwa ndi atiwo ndipo nkhani zawo zikuyenda bwanji mpaka na kumapeto kwake. Because let's be realistic here, we are not going to be buying speeches where we are saying no, whether in parliament or on political podiums you'll be saying the government of Chakwera stole billions, so we are fixing. We want you to trace where those billions are, because I know that no money leaves a country without the systems knowing where the money is going. Drama sizimangoruka manga drama za nkhani. So tazipezeni drama zitipati. Anthu amanga manyumba amene watukwani atukuziwa penali ali mulilongwe, manyumba amene watukuziwa ali mplanta, manyumba amene watukuziwa kuti ali kuti tukuziwa manyumba amene wagulidwa mujani mu South Africa, even mu UK tukuziwa, even ku America manyumba tukuziwa penali. So we need to get those things back into the government. Komano ndukamba nkhani ya trust fund 47 billion body ya trust fund inani kuti ndalama zimene zizi zachulukisa komanso akamaka investment iyi si certain investment imene iyi itakutulukira nthani nayo yonse kapena kuti sikuzati chichawo chake ngani kuti chani komano kunena kuti ndalama sizinali safe, safety ya ndalama sinali safe. Tinakhala kuti tikuchankundakani kuti safety si safe. Akuluakulu patapita nthawi pang'ono zikupezeka kunena kuti ndalama zija za banki za kufandi zimene ananena kuti akuziteteza ku 47 billion apeza kuti ambaso kambirana ndi achani kodi ndi amaliso omwe aja. Mukumbukirano kunena kuti mu 2025 tasintha boma. Titasintha boma nkhani janayo kuti kufuti ikusatidwa kuti kukuoneka kuti kuchitika chinyengo chifukwa 47 billion jaitakanidwa anthu ajana peza kuti ambiraso kambirana anthu kambiranako mtengo so wawo teyo chakukwera anthu pamene anoti mufuna mutimenye masama apo. So Malawi Law Society mu November 2025 boma la Peter litalowa inalemba kalata kulemba kalata kunena mfundo zokhuza izizi kuti zimene zosiyana zokhuza Alexious Hotel kuti iyayi trust fund iyi mene maendera pension trust fund malamulo athu mene amatendesera kuti muziyendesa sikuyenera kuti ikagule bank ujeni hotel imene and hotel imene iyi ndichikamphulukire mwina muchichawa chake tenene choncho Alexious Hotel akafufuza anthu amene amaziwa sindikunena sine yayi koma anthu amene anafufuza za ma business anaona kuti Alexious Hotel ndichikamphulukire as it regards to 47 billion above Malawi kwacha kuti igulidwe. Mafigures itu anapeza kuti amba kufika mpaka na 100 chakuti billion. Mafigures amene nkhani imachokera pa 47 billion anathanaka ndiye kumene kuja kuna Malawi Law Society atalemba kalata anapanga recommend a Minister of Finance anapanga recommend SCB anapanga recommend angapo ndithu kuti afufuze. Ndaona ine makalata osewa part example kalata imene
Reserve Bank and section yawo I think Dr. Mwale amene kalata anasainira anali naonera kuti banki imeneyo amene ndalama izizi zisagwiritse ntchito kugula hotela imene iyi Amaryllis Hotel. Izizi ndikuononga chuma komanso zisokoneza fund. ICB atafufuza anaonanso kuti zinthu sizikuyenda bwinobwino koma pa nthawi imeneyo ananena kuti sitingapite ku conclusion chifukwa kuti zambiri sizinachitike komano ichichi sichili safe, you know, ngakhale aswira unena chinthu chititenga koma sichili safe chinthuchi. Mind you, nthawi iyi ndi apita Attorney General ndani pamenepo Frank Faluku Mbeta. 2 mina Frank mfana on town wathamanga pa town apeza kuti anayankha kunena kuti banki imene ziko kwambiri kuti matuuza izi kwayankha malalo society aja kuyankha alisama muyankha mwanzeru ndi tikuzabwera uzadina mfundo kulemba chikala cha 2 pages fotokoza kuti ataona chontani mwatifotokozera pa izi mwachita bwino ndizisatira andi ngati Attorney General ndionesesa kunena kuti ndikusatira china chilichonse. I think panaiso article imene Mr. Mbeta Attorney General anazanena kunena kuti izizi si misakayi for anthu amazikamba zinthu ngati kuti amafuna kupanga zimene ndi boma la chakwera. As I speak to you now, ndalama zikusuntha. Akusuntha ndalama kuti achigule chibanki chimenechi chikampulikire chibanki chimenechi 47 billion yomwe yakwera yachoka 47 billion pano ndi 117 billion alayikwata. Tangu ganizani mwapita kunsika mukufuna tomato inu ngati mayi wapakhomo tomato uja kupanga 200 kwacha inu mamona kuti tomato isakukwanira pa mtengo wa 200 kwacha ndo sapcha bwino komanso wina ndophulika tomato amene mafuna inuyo ndoti mukayike munyama koma tomato amene akupezeka 200 kwachayo akuoneka kuti ndo ufunika kuyika mchani ndiphwetekere khaekha ufunika kuyika mutwana posi ndemukubwera kunyumba ndemukutuma mwana mukumpasa 500 kuti akagule tomato tomato akagulaso tomato wa 200 kwacha ucha amene ine mwakana kuti mugule pa 200 iye akupita nokamugula pa 500 ndi zimene akufuna kupanga Attorney General. Mukufufuza kwanga ndikuona kunena kuti kuli anthu amene akupanga sabotage ma institutions ambiri komanso ma areas osiyanasiyana including the president. Mukufufuza kwanga ndikuona kuti so a Minister of Finance atakhala kuti akuyendedwa pansi ngati a Minister of Finance ali mu game momo tiziwa chifukwa investigation is to go koma ineyo zimene ndikupeza ndikuona kunena kuti amwanamveka atakhala nawonso akuseweresedwa akumenya magame koma mwanamveka akuziwa bwino boma amene amayendesera and the Minister of Finance sikoyamba ndi zikhala zovuta kuti ikamatha investigation azapangidwe clear. I'm also calling upon to the Minister of Finance to come out to tell us what's going on with Malawians' money. And two, amene moyo wawo onse abanga dedicate azipereka kugwira ntchito yotumikira dziko lawo kuzera mukugwira ntchito mboma akupezeka kuti ndalama zawo zikuseweresedwa, ndalama zawo zikufuna anthu azikagulira ma mansion, ndalama za anthu onena kuti amakanika kupeza ndalama yopezera transport. Anthu amavutika akuluakulu and if we see these things every day timaona anthu akuyenda if you are in Blantyre anthu amayenda kuchoka ku Chilimba all the way to Limbi kupita ku office anthu amayenda kuchoka ku Chileka kuja wapansi kuyenda ku Chileka ukafika Blantyre town kuti kupita ku office tukuta kamuka munthu abambo munthu amayi tukuta kamuka mpechepeche mosemu munthu ali tukuta kuti akusamala kantchito kamene akumpasaso kandama kochepa kandama komweko amudule ayike ku fund imeneyo azikadya ndithu achinambeta azikadya amwenye ndayuza amwenye in terms of anthu amene mwina ali associated ndi hotel imeneyo koma it's not in regards to aliyense mwenye wina aliyense wa India wina aliyense kaya Pakistani wina aliyense chifukwa ndikupanga clarify chifukwa corruption simaona mtundu wa munthu mtundu wina yonse kuli anthu akuba chifukwa achinambeta usisi amwenye ngakhale mbeta amapanga katanga wambiri amwenye izi ndikuziziwa ndipo anthu ambiri mukuziziwa achinabata ndichite kwabweresa ngati mukuwaziwa. I'm calling on the president kuti njoka saweta ziko ambuye tagwada pamaso pano tikulira misonzi m'mitima mwathu kuti mupulumutse Malawi
munjira ila yonse imene mungatithandizire kuti Malawi apulumuke, tipemphera kuti mupulumuke, kuti tipemphera kuti mutithandize kuti Malawi apulumuke. Ife tili ndi chikhulupiriro nena kuti simungatisiye tokha ndipo Malawi azamva lokoma, koma ife ainyache tikuyenera titengepo mbali, kaya ndife amipingo, andale, amene timakhala munjira yosiyanasiyana, ngakhale akumuzi amene tili ainyake, amene mwina timayenera kuti tipereke misonkho munjira yosiyanasiyana. Tupempha zimenezi kudzera mwa Mwana Yesu Khristu mwe Ambuye athu. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ineyo kumapeto kwake ndinakakhala ndikuthekera kuwalangiza a President Peter Mutharika pa nkhani yokhuza tax misonkho. Ndinakalangiza kunena kuti apule si kuti tichite kupanga new regime yotolera misonkho, tisawonjezere misonkho yotolera kwa anthu. Chimene tingapange tioneseze kuti misonkho imene timayenera kutolera tizitolera, ndipo misonkho tikatolera izigwira ntchito yake yonenera. Ineyo I believe if MRA was to collect tax from all the places that is meant to collect, everyone including my musicians ndimaona pompano pa social media, everyone was there like zeze wagula galimoto 200 million. Then ndimaonera video yo chimene chinandipasa chidwi mu video mo muionenso, mukayionera amene simunayionere, muone evidence imene fine ndi lawyer. Leo ukakhala lawyer umapanga pay attention to things. Ndinaona kuti mu conversation yawo pamene paja amaonesa kugulu kuti anthu muone kuti zeze wamugulira dolo galimoto, zeze amaoneka kuti sakuziwa kuti mtundu wa galimoto imene wagula ndi chani. So as a criminal law lawyer, I noticed kuti that doesn't make sense, kuti nzibambo wakagule galimoto koma osaziwa mtundu wa galimoto imene wagula. Chachiwiri, ife Amalawi tikuyenera tiziwe kuti tifunse kuti galimoto japerekedwa msonkho wake ndi ndalama zingati. 2. Chachitatu, tikuyenera tiziwe kunena kuti kodi zeze kuti azigula galimoto ya 200 million anapanga ndalama zingati. Pa ndalama zimene anapangazo, ndalama zimene anapereka msonkho, because any money that you earn, whether you are a musician, you're a chan, you have to pay tax. So I've noticed in Malawi, they can come out to dispute this, and that media follow this up. My musicians osewa ajina Gwamba, ajina KK, ajina ndani cinemas za musicians ambiri, ajina pensions na madingo, ajina Dremo, is it Dremo? Osewa amene amabeba, amene akupanga mashow, amene amabukidwa janjan. They are making money, but we don't see their tax returns. Kumalawi kujago kusakhale celebrity onena kuti we don't know their tax returns. So MRA, you seasoned officers, make sure when we see people showing off their wealth, we should be able to be happy to clap hands for them by being able to see their tax returns. I'm calling upon even the DPP, Director of Public Prosecutions. Okay, umbava mema chitika kumalawi ndo chitsiru chifanyani. People put evidence ama ikapena pali post. People throw out evidence. Amakanga da kunyadisa kwa Malawi koma umbonuma kha kutani uwikidwa pende pajapo. Koma chifanyani anthu samamangidwa. Chifukwa we are a country that is lawless. But tindi mwayi panopa tindi professor of law as a president, ndipo tindi another doctor of law as a vice president. Ndi ena onse ma expert azachuma chanchani boma limene abwera anthu amene akuziwa chochita. So tikhulupirira kuti ateteza chuma chathu. Tinapemphera kale zama musicians angogweramo chifukwa chonena zokuti ine ndikuziwa kulilongwe anthu amachokera ku area 49 kuja kuyenda wapasi kumakagwira ntchito town. Anthu amatha kukhala zaka 20 akugwera panjinga kumakagwira ntchito Capitol Hill kuja. Capitol Hill kumene kukubedwa ndalama zimene tikunenazi zikutuluka zinthu za anthu ena amangozionera zikuadusa chonchi. Iwo akuvutika kulipira panopa kuti muyang'ane mtengo okwera minibus, even amene angakwanise kwera minibus ndi chiletso chifukwa ma transport akwera. Ndi amene so ndi galimoto waste still chifukwa ndi 5,000 per liter. Let's fix this country for ourselves, for our children,
and for the generation to come. Thank you.